lmut-iw. Ad ttedduɣ ad ttṣelliɣ, ɣef nnbi awiɣ lɛar. Cehden yiẓra-k yettɛeggiḍ, rnant-as deg wesɣar. Kra i ẓriɣ d kra i yeḍran, ad ncehhed s nnbi lmuxtar. Ttedduɣ ad ttṣelliɣ, ɣef nnbi heggaɣ leḥruf. Cehden yiẓra-k yettɛeggiḍ, rnant-as deg lexluf. Kra i ẓriɣ d kra i yeḍran, ad ncehhed s nnbi lxuf. Ad ṣelliɣ nnbi fell-ak, d kečč ay d lsas n ddin. Ḥemmleɣ wi izekkren Rebbi, ma yerna iɛuzz lwaldin. Ddunit i tetteggem, laxert ad s-yawi leɛwin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aḥnin wi izekkren Rebbi, ul-is d lebda yemmut. Yeqqim ccɣel ur t-yesɛi, yettḥebbir siwa f lqut. Wama wi izekkren Rebbi, dima yettmektay-d lmut. Tidet-nni, yak? Tidet, tidet, wallah, tidet. D ayen yellan. D ayen yellan. Ssalam uɛalikum, deg ass-a alamma d lexmis. Ɣer Sidi Ibrahim Uɛemmer, yeḥya lɛid d warraw-is. A tura, yekker-d lqum am ur iɛlim ara akk d acu i iɛeddan akk. Aḥeqq Rebbi, xaṭer wigi merra ur ḥtiren ara akk i la guerre akk. Kečč ur teḥtireḍ ara i la guerre. Deg la guerre ɣer da akk i tlulem akk. Iwa, menhu-t? Way mačči d mmi-s, d Lqasem. Win atan Waɛrab a mmi. Awi tura bubut-ik, mmi-s-ik, Sɛiɣ-d acewwiq a Nna Ḥlima, acewwiq n zik. A Sidi Ɛebderreḥman, la la bu ṣṣebbaṭ irna ttaqcir, la la bu ṣṣebbaṭ irna ttaqcir. Mi ara d-imlil leɛdu-ines, la la iqelleb-asen lakuftir, la la Ǧuda n Ɛebderreḥman, la bu ṣṣebbaṭ iberkanen, la. Mi ara d-imlil leɛdu-ines, la iqelleb-asen ikamyunen. Ceqqer seg-s, acu i d-yeɛnan? Asen-d ad d-nsen meɛna. Nniɣ-am, ukan d-iban ṣṣut-nnek lɛali. Rnu-d yiwen, tura lkif. Rnu-d yiwen, yiwen n zzhu. Aql-aɣ am Tizi Wezzu, wayes. Win akka kra yiwen n ccɣel umexlulu. Aql-aɣ ismuzhur akk. Yettemcabi ɣur-i. Asiḍ-nni. Ay, rnu cwiya. Ini-as ass-nni lexmis deg uzal, lxelq temsazzal, d adrim iɛell fell-as. Ffeɣ-d Mṣara am lɣwal, tamdint n Hewwal, d lgayez i iḥekmen fell-as. Tura mi wwḍen lḥudud, tikli deg lmulud, lmeḥna Rebbi ad tɛeddi. Aya deg ixef-iw meǧrud, ntwal-d leqyud, fukken leḥbab nettḥibbi. Ad tellaḥ ternu lejdud, ccetwa teddu-d, nugad ad ɣ-iṭṭef ukridi. Abrid i Uqbu teṭṭneḍ, tazfuft ad tawḍeḍ, ɣer leḥkem n juj d bbi. Juj d bbi tehder telḥeq, aql-aɣ nɛewweq, fkiɣ bermesya ad tt-nawi. Tumber, tumber, tumber. Aql-aɣ di temkuḍ nrjaw ṭṭaɛat nniya, nettraǧu ssadat merra aɣ-tburn ccafuɛa. Ceggɛen-iyi ar tganna Ccix Ḥmed n Ṭṭmana, ulawen isrusu-d lehna yettdawi lmexfiya. Yefsi-d lqid i tayri-w, i tin i yezedɣen ul-iw. Ɛeslama-k a ṛṛuḥ-iw, a tasarut n tayri-w. Alala, alala. Tafellaḥt n tayri-w, a leɛmara n uxxam-iw, teččur-iyi-d amnar-iw, a tesnur am yiṭij-iw. Kul ass tettili deg uxxam-iw, ad tecceɛceɛ tafat-iw, ferḥ-iw yezha wul-iw, ad ǧǧuǧugen wussan-iw. Lɛeslama-m a ṛṛuḥ-iw, atan zedɣeḍ deg wul-iw. Lɛeslama-k a ṛṛuḥ-iw, A la la, a la la, a la la, a la la. Win yeṭṭfen i Ṛebbi ur yettagad ma yeɣli, ndehɣ ass-a d tanbi, nnjifareɣ deg yefri. Ayla-k anda yebɣu yili, ḥedd ur yezmir ad t-yawi, yiwwas ad k-id-inadi, a lɛali rju Ṛebbi. Lɛeslama-m a ṛṛuḥ-iw, atan zedɣeḍ deg wul-iw. Lɛeslama-k a ṛṛuḥ-iw, a tasarut n tayri-w. A la la, a la la, a la la, a la la. Rnu-d, rnu-d, rnu-d. Ida teḥkuḍ-i Buɛemmar n yezɛan ččuren, yettɛanaden tiyessetma. Aqcic rebban kkis ddlal, udem-is am lhalal, ma yeksab ḥal ajewwaq. Aqelmun yeqqel ɣer iṭarren, lweqt iṣaren, tɣab talba taremmaq. Ba, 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 ba. Aqelmun yeqqel s iḍarren, tɣab talba taremmaq. Am yaɛfur. D ayen yellan, yak. D ayen yeḥqer, d ayen yellan. Wellah ar d ayen yellan. Ttruḥun-iyi. Ur ttalaḥeq Rebbi ara am uḍrar. Nniɣ-am, d kemm i ten-ixeddmen neɣ tessneḍ-ten kan? D almad. Ay wa iɛeddan, leḥfeḍ, nekk ddeqs aya deg leɛmer-iw. Gniɣ leḥfaḍa deg 11 n sna. Deg 11 n sna i ǧǧiɣ tamuqra. Wala deg 11 n sna. Ma nɛeddel agerwaw, ur d-baneɣ ara deg ugerwaw-nni, agerwaw-nni d aɛlayan, nekk rqiɣ akka d akessar. Ɣef 11 n sna i tezweǧ. Ay, ɣef 11 n sna i tezweǧ. Nniɣ-am, ussan-nni, ma kent-xeḍben zzwaǧ, d baba-m i kem-ifkan, neɣ kemmini teẓriḍ, ur teɛlimeḍ ara? Baba yemmut. Sɛiɣ sin waytma, yiwen atan mazal-it. Ma yella d yiwen ḥnin mliḥ. Ma d yiwen ur ḥnin ara. Umbeɛd nekki, xems merrat i yi-tuɣ, yerna d mmi-s xali. Xems merrat i yuɣ tiɣri deg wass. Leɛca ɛedɣ imensi, nniɣ, taqcict n 11 n sna, ttnawaleɣ ur ssineɣ, xeddmeɣ ḥaca tiwuɣa akk. Jamais ssneɣ ayen iwennɛen akk. Ittuɣ-d-iyi xems merrat deg wass. Nniɣ-as i xalti, nekk iṭaya ad iruḥu. Ay yečč belḥal. Niɣ ad yawi wasif, niɣ ad yili deg uxxam-nneɣ. Yeqqel deg tẓallit n lǧameɛ. Tenna-yas Ḥlima, tenna-d ad ruḥeɣ. Yenna-yas kemm d taɛeggunt. Tenna-yas ma d taɛeggunt, tenna-d akka, ma d tameḥrut, tenna-d akka. Wa ḥeqq kra n yidewwaren agi muma, ncallah deg lǧennet akk ara nemlil. Aḥeqq Rebbi, ad lɛunǧa irra-yas Rebbi d taḍuṭ. Ad kemmceɣ deg lɛunǧa irra-yas Rebbi d taḍuṭ. Herbeɣ-d leɛca. Ttɛuddeɣ ad yali wayyur, ur s-d-lgerreɣ. Sif. Irmel yiɣes-an ay lkurḍat-iw. Yiwen ɛad ur nezger, mačči xilli nezger. Awḍeɣ-d ɣer uxxam baba yettbeɛ-d. Yenna-as i gma, weltma-k ma yella da i tella, niɣ ad nruḥ agemmun. Sɛiɣ weltma deg ugemmun. Yenna-as weltma nekk i tt-id-iwin. Yenna-as weḥd-s i d-tusa. Yenna-as tebɛeɣ tiǧerriwin-is. Yenna-as ay teqleɛ lǧerra-s ur d aman. Yenna-as lamma yetɛelleq deg yibesya. Yenna-as ffeɣ yečča akk uḥwaǧeɣ-ak. Yeɣra-yi-d yiwen ɛemmi akka-yini, yusa-d, qqaren-as Ɛebdellah Waɛrab, atan d tamekta n Lḥusin. Yenna jmiɛ liman n yergazen lɛali, lukan ur neṭṭal ara ɣer ɛemti-k aɣ-d-iččuren axxam, yenna-as ur teqqel tfiṭar-ik, ḥaca medden i tt-id-yurka. Taqcict idan ama yettnabi tt-id-awin tmuqra teqqar-t. Yenna-as nekk sɛiɣ tameṭṭut, yenna-as texdem akka ifassen-is deg urekti, d acu i d-gan d lmuckila, yenna-as zwi ifassen-is truḥeḍ. Kra d umeslay ur nezmir ara ad nekmandi deg lerwaḥ-nneɣ. Lekmandi-nneɣ d Sidi Rebbi lɛalamin. Yenna iqerray-nneɣ ketben deg usenduḥ, ula anda iruḥ. Yenna-as ay ul-iw yelma nruḥ deg uderwic. D acu ara d-yini, d acu i k-yuɣen tallit-a? Yenna-as yama nruḥ ɣer uderwic, tɣayel ad d-yini kra. Yenna-as d acu ara d-yini uderwic deg wayen iketben deg twenza? Kulci mektub uqerray-nneɣ. Umbeɛd dinna jebdeɣ di lɛin qeddac. Tesɛa iberdan i d-kkḥeɣ, tamezwarut d tayula, tis tmertayen. Tlata i sɛiɣ dinna, yiwen ǧǧiɣ-t yesburduc f leḥyuḍ. Asmi d-ifuk uɣrum, iweṣṣa-d gma d-it-yewwin ɣer lḥemmam. Yenna-as i Urezqi Waɛrab, ma yemmut uzgen ad d-yas. Ma yemmut uzgen, azgen ad d-yas. Nekk iberdeɛ lehwayec, ḥaca timira ɛuẓ Rebbi ɣ uẓrar u mazal yawi isɣaren, tɛelleq ɣef ṭuriqt-i, i xali, s-yeḥkan irra-d lehwayec d ilmawen. D acu i k-d-irran? Yenna-as yusa-d gma-m. Ɛeddaɣ refdeɣ-as ɣer lḥara n ufella, tarbut-nni demmreɣ-tt akka-yi, ufiɣ gma-nni. D acu i k-d-iwin a baba? Jiji-tneɣ zik yemmut, neqqar-as baba i gma-tneɣ. Yenna-as ruḥ pripari-d lqecc-im. Yenna-as iweṣṣa-d akli d leḥlu deg lḥemmam. Yenna-as i Urezqi Waɛrab, azgen ma yemmut, azgen ad d-yas. Yekcem deg tewwurt, nniɣ-as briɣ-ak tlata fi tlata. Ameɣyul deg tlata. Kemmini i iban urgaz. Nniɣ-as briɣ-ak tlata fi tlata. Ameɣyul deg tlata. Sɛu cclaɣem, nekki briɣ-ak deg uxxam, nekki briɣ deg uzniq, as lɛibad. Ihun gma-s yawi wasif. Asif yekkat-it deg ummaṭ ara agummaṭ. Yebɣa ad t-ikkes deg ubrid. Xaṭer d bab n nnif. Umbeɛd, nruḥ-d akessar ɣer uxxam anda i yella uqcic d unat. Yenna-k xali ad tawiḍ leḥwayeǧ, ad tawiḍ taqcict, ad neǧǧ imensi. Nniɣ-as imensi fkim ciṭuḥ, nekk ula d nekk xilla, lqecc-nnun ur t-ttawiɣ ara, aqcic ur t-ttawiɣ ara. Yebɣa Rebbi, yebɣa Rebbi axxam-agi ad yeɛmer. Yesɛa tameṭṭut, ur tesɛi ara dderya, ttgallan wid i s-ifka lḥal, ad yettureṣ. Ini makatib Rebbi ur nuri ɛla imi-s. Tameṭṭut-is ad tt-irḥem Rebbi ur tesɛi ara dderya, iruḥ yiwen ɛemmi qqaren-as Ṭaher Waɛrab, n dayi. Ikkat s tufyirt i wi Muḥend n Ceɛlan, d amdakkel n Siwal, uṭen ɣran-as ɣef tmuqra, wwin-t Aqbu, sellken-ay deg Uqbu, takna-nni n Bayuz ur nesɛi ara akken dderya, xdem tabrat ɣer Lezzayer. Nna-as atan tennebra d leflansiya, nekk d-idsen mẓer, aḥeqq lǧemɛa i d-yusan akka lxir, ur t-ẓriɣ ur yi-teẓri. Siwa Sidi Rebbi lɛalamin d lɛalem. Ad iɣ-ibɣa Rebbi, nekk tamɣart qudreɣ. Fka-yi ddeɛwa lxir a mmi. Win ibɣan ad irbeḥ, ad yaɣ awal umeqqran. Axaṭer ur tjerrbeḍ ara ayen i ijerreb umeqqran a mmi Ɛdudu. D acu i d-isegmen akk ay d liḥsan. Ibɣa Rebbi lɛalamin, kkiɣ aseggas d uzgen dayi, nnant-d lxalat nekk ur nuḥwaǧ ara. Nuḥwaǧ dderya ur tesɛiḍ ara. Ruḥeɣ. Yusa-d daɣen ayir. Yenna-as gma ur zmiret ara i snat lxalat. Ur ttmareggment, ur ttmakkasent, ur ttmattaǧǧant i ccer. Yenna-as ur ttwalaɣ ara tura ad ttwilleɣ. I s-yenna bab n uxxam-agi. Yenna-as ur ttwalaɣ ara tura ad ttwilleɣ. Dɣa argaz meskin yettɣamay deg uxxam. La twelleh Rebbi akter. La twelleh Rebbi akter a mmi. Ibɣa Rebbi iɛmer uxxam-ayi, sɛiɣ-d, d nekk i k-t-id-ifkan, ay t-id-fkent. Atan uṭebsi. Hada Saɛdi. Hada Saɛdi. Kasen dali. Am ifk Rebbi ayen iẓiden. Incallah, incallah. Kemmel. Ad iferq Rebbi bixir ddunub, incallah. Kemmel awal, kemmel awal. Kemmel awal. Tebqaw ɛla xir ḥna u sṭurur. Tella tɛelmed i Muḥemmed Mezkur. Bqaw ɛla xir ḥna u mcina. Li leḥwal tiseqsi ɛliya. Ddeqs n lehḍra niɣ mazal? Mazal, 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 rnu-d, rnu-d cwiya. Rnu-d cwiya. Ḥku-aɣ-d, ḥku-aɣ-d ɣef yimɣaren n zik-nni. Imɣaren n zik-nni. Imɣaren akked temɣarin n zik-nni. Aql-i nekk lliɣ d tamɣart, qqleɣ d tamɣart. Xaṭi, kemmini yusan double, tura aql-ik am tura d tamɣart. Kemmini d tamɣart n lweqt-agi. Ḥku-aɣ-d ɣef yimɣaren-nni n zik. Timɣarin-nni n lweqt wa iɛeddan kersent ijug culliṭ. Si 30 sbuɛ ur-sent ulac d acu ara ččent. Ad d-gren iḥbal n uɣrum ad rsen f lekder. Win izemren ad t-id-yebdu. Nekk mi ddiɣ akka muggeɣ tislit. Ttaǧǧant-iyi ccer ur d-ssawaleɣ ara. Dehhent-iyi-d abadin s waman ur zmireɣ ara ad d-iniɣ mačči akka. Ttɛayarent-iyi ad ttarraɣ ar awal. Iɛedda ad iruḥ Fransa, ggumman wid yettṣerrifen fell-aɣ ɛyan. Nniɣ-as ruḥ lhemm ad yeddu did-k. Tella yiwet akka i dayen akka leɛǧeb wawal mi tebriḍ. Nniɣ-as lhemm-ayi nettnaɣ, ad t-yawi deg ubrid ad iruḥ. Tɣad illa kas lxawa deg uxxam ncallah. Lami tura lliɣ sɛiɣ 33, per, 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 aql-i ggriɣ-d weḥd-i. Wallah. Amek ayɣer, acu i m-yeḍran? Acu i m-yeḍran? Acu yeḍran, acu yeṣaran? Bɣan ad ffɣen, ffɣen. Ǧǧan-kem dagi deg uxxam weḥd-m? Ih, ǧǧan-iyi-d weḥd-i. Mi tufiḍ iman-im? Ih. Ttasen-d ɣur-m lɣaci ttẓurun-kem? Dɛuɣ-s lxir. Neɣ ttẓurun-kem lɣaci? Ttasen-d ar dagi, ttwalin-kem? Ẓuren-iyi, ḥaca kul wi tisin da iẓur. Ad iẓur. Tɛeṭṭaleɣ s aqerra deg lhawa. Xaṭi, bɣiɣ ad d-iniɣ, amek ad Ma d win ad mmi-s yelli, atay. Amek ad s-iniɣ, ttẓurun-kem lɣaci? Ils viennent te rendre visite. Keččmen-d ɣur-m lɣaci, ttwalin-kem. Lǧiran keččmen-d ɣur-m, ḥemmlen-kem. Wa mačči ma iɛeddan. Tura, ur d-iqqim kra lweqt-agi. Aqerb ur d-iqqim ara. Fukk lḥenna. Ur s-iɣ wah. Ay iɛeddan, lɛibada am tament. Ad nekcem awal d aẓidan, aqeṣṣer d akka, aqeṣṣer d akka. Tura, iḥerf rbeɛd. D lweqt i d-innan akka. D lweqt i d-innan akka. Wallah, d lweqt a mmi ɛzizu. Wa Lezzayer zeɛma tura, wacu n Lezzayer? Ẓriɣ Lezzayer-nni. Ḥewseɣ ddaw tmurt, ḥewseɣ nnig tmurt. Illa liqa, illa liqa ya ayyuha ccuban. Illa liqa, illa liqa ya ayyuha lqiqwan. Tura. شبابنا شاهد القتال. أن نموت الشهداء، من نعيش باستقلال. الضلال استعمار، قف ولا تلعبوا النار. Bɣiɣ ad d-inin ass-nni mi ddifilin akka, wellah yiwen ad d-inṭeqen akk. Asmi ruḥen ɣer temṭelt n ccuhada. Commencez, bismillah. Sendit akk-ura-nni. Ad ttraǧuɣ. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم. دعوة الخير يوما بكفة على أربعة الأركان. Awer llaẓen, awer nḥifen, awer ɛrun. Ahen-yawi Rebbi d iberdan irebḥen, ncallah. Ahen-iqqen Rebbi d iyeffusen akk, ncallah, bihda Llah taɛala. Ahen-ig Rebbi dderya ṣṣaliḥa akk, ncallah, bihda Llah. Ini-d ncallah. Amin, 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 ncallah, amin. Akka yesleḥ si ṣṣɣar, ruḥ. 30 سلام عليك يا رسول الله، 30 سلام عليك يا حبيب الله، 30 سلام عليك يا خير خلق الله، وما رضى صحابة رسول الله. Rebbi qbel-itt, a Nnbi xtem-itt, Rebbi qbel-itt, a Nnbi xtem-itt, Rebbi qbel-itt, a Nnbi xtem-itt, ncallah. Amin. Ṣaḥit, ṣaḥit, merci. Bye bye, bye bye, baba, baba. Bye bye, bye bye, baba, baba. باش الجماعة اللي معها. Tenɛel fell-as, muḥal, muḥal ad tekker, s lexdeɛ-is tebna lsas, s lexdeɛ-is tebna lsas, s lexdeɛ-is tebna lsas. Le problème yesɛa l'association, c'est local, local ayi. Yezga-d seddaw lǧameɛ. Nekkni mi ara nxeddem l'activité, ǧǧin-aneɣ wid yettẓallan, nekkni ǧǧin wid yettẓallan. Hata le problème majeur, umbeɛd neḥbes, nzuli les activités yiwen lweqt. Aql-aɣ deg uxxam n l'association Tiɣri n Tiwal. L'activité nexdem, donc, parmi les activités, nesɛa le projet, nebda-t i lmend n usmekti n 5 juillet, l'indépendance. Nebɣa ad nḥewwes ttṣawer n ccuhada n taddart-nneɣ, ɣas akken tella d taddart meẓẓiyen, d acu kan tefka-d aṭas i tmurt n Lezzayer, yeɛni s ujemmal, nefka-d 104 n ccuhada, nessaweḍ nejmeɛ-d kra n ttṣawer, yadi nessaweḍ nejmeɛ-d, mazal widak nniḍen. Donc c'est un projet, nessaram i wakken ad t-nkemmel, yeɛni, sya akka d tasawent. Iḥemmel les jeunes, ihedder yid-sen xir n. Oui, d arraw n taddart, mmuten par accident de circulation, accident de voiture. Ça fait partie la mmuten, d les jeunes. La participation au festival La Figue. C'est l'autorisation de circulation de Wafi Mohamed Tahar, c'est un ancien moudjahid, ad t-yerḥem Rebbi. N taddart-nneɣ, bien sûr. Yella deg Tunes, donc fkan-as une mission, ravitaillement les لاجئين الجزائريين بكامل التراب التونسي. Donc c'est un laissez-passer au niveau du territoire tunisien. Azul fell-awen, nekk d yiwen n yilmeẓyen n taddart n Tiwal, membre de l'association Tiɣri n Tiwal, nqeddec akka ɣef wayen yeɛnan idles, nxeddem le théâtre, bon, nesɛa une troupe théâtrale, ussan-a nekteb-d yiwet n tceqquft imi isemma Tafsut i tɣumm tagut. Nexdem-itt deg 5 juillet, c'est-à-dire c'est une maquette, urɛad ur tt-nfuk s lxedma, nprésente-itt à l'occasion du 5 juillet. Mazal aql-aɣ nqeddec zik, nessaram i wakken ad tt-nessiweḍ, ad tt-id-nprésenti ailleurs, i wakken ad slen akk medden, ad ẓren lxedma-nneɣ, i wakken, xaṭer le théâtre deg Tiwal yesɛa amezruy d ameqqran. Zemreɣ ad d-iniɣ deg les années 70, mi llan qeddcen deg le domaine n théâtre, wa yeǧǧa-d wa, nkemmel-itt akka nekkni. Merci beaucoup ɣef wayen i txedmem akka. U, yeɛni, nessaram ad tuɣalem da. Ibakken a Dda Meẓyan, tanemmirt-ik. Yerni aṭas, aṭas i d-iɛerḍen ar taddart-agi-inek. Yerna-d, nerna-d di tmussni, nettissin tamurt n Leqbayel. D tikkelt, yeɛni, xas ulamma bdiɣ leqdic-iw, tilivizyu dagi di Bgayet, mais d tikkelt tamezwarut ruḥeɣ couvriɣ un événement dagi la wilaya n Bgayet, nekk lliɣ di Tizi Uzzu, ǧǧiɣ aḥric-agi i umeddakel-iw Ḥmed Jennadi, lxaṭer nettemɛawan, donc yerna amer d lebɣi. Mačči s Ḥmed Jennadi ara ixedmen dagi di Tizi Uzzu, neɣ Ɛli Ḥaǧiz ara ixedmen, bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči s Ḥmed Jennadi ara ixedmen dagi i Bgayet, mačči s Ɛli Ḥaǧiz ara ixedmen di Tizi Uzzu, alamma d lebɣi ad yili un correspondant dans chaque village. Bac ad nemyeqqid, wakken daɣen ad nemɛawan irkelli, taɛkumt ad tifsus. Akin, yeɛni, tanemmirt-ik, c'est grâce à toi i d-usiɣ ɣer dagi. Kečč d ameddakel n Berbère Télévision. Ssneɣ taddart-ik, d taddart n yergazen, d taddart n zzuɛama. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, deg uqabel i ɣ-tqeblem. Donc, a Dda Meẓyan, je sais pas, ad k-ǧǧeɣ, yeɛni, ad k-d-iniɣ d amecṭuḥ, après, ad sen-d-nini bye bye. Ad k-d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa i keččini, i d-yerzan ɣer taddart-ayi-nneɣ n Tiwal. Atan ferḥen akk yes-wen, imi ihi tt-id-temmektim. Nessaram mačči d nnuba taneggarut, ad d-yuɣal ḥedd kečč neɣ Jennadi neɣ ma akken tenniḍ kečč yakan, nessaram ad ilin qwan yergazen akka ma kenwi, mačči ḥaca kenwi i yessin, ur tkeffum ara akk aḥewwes n tmurt-nneɣ. Meqqer Allah ibarek. Ferḥen akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah nnuba n tnayen. Donc, kunwi ddan yid-neɣ si tazwara armi d tura, tanemmirt-nwen. On espère bien belli yella wacu, yeɛni, tessnem di nnubat, neɣ akken i qqaren Leqbayel, nemyussan bugar-aneɣ, nemyeɛqal bugar-aneɣ, grâce à la télévision, tura nettemwali, nettemyussan, twalam même tamɣart tettaḍsa fell-i ciṭuḥ, parce que l'accent-inu ur tettemcabi ara, d ayen i yi-iɛeǧben mliḥ, mliḥ, parce que qqaren-ak l'authenticité, sser akked tidet, ad tafeḍ ɣur temɣarin. C'est pour ça i tent-nḥemmel. Donc, ddeɛwat-nkent, ddeɛwa lxir a timɣarin, yettaweḍ-aneɣ-d, la preuve aql-aɣ mazal nbedd, lḥemdullah ya Rebbi. Alors, tanemmirt-nwen kunwi, kunemti akk, wid ad d-tebɛen si zwar mi tura, nǧi-awen lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi, nsawal axir, bye bye. Kan akka, programme akka, ya. Secrétaire général la PCNA, Bni Maɛuc, taɣiwant n Ayt Maɛuc. Voilà. Isem-is? Ḥaḍerbac Muḥend Aɛrab. Azul, lɛeslama-k, taɣiwant n Ayt Maɛuc, plus exactement taddart n Tiwal. Alors, on a essayé de profiter de l'occasion, nesɛa tameɣra tis setta n tazart ad tili, inchallah, à partir du 6 au 8 septembre. Yesɛa azal-is, surtout deg tɣiwant n Ayt Maɛuc, parmi les meilleurs événements i nesɛa, puisque tazart, c'est le slogan principal de 17 000 habitants. Ouais, azul fell-awen la jeunesse. Amek tili? Azul fell-ak, lɛeslama-inek. Ça va? Oui, la jeunesse, Tiwal, Tiwal. Tiwal, Tiwal, ayɣer s-qqaren Tiwal? Ayɣer s-qqaren Tiwal? La ma ɛelmeɣ nekk, seqsi wayini. Tiwal, la ma ɛelmeɣ. Tiwal. Tiwal, beaucoup de versions. Tella teqqar belli nekkni les origines, de l'autre côté, Tamuqra, donc qqaren-as Tiwal ɣer din. Qqaren-as Tiwal da, parce que llant xilla n tliwa, qqaren-as Tiwal. Tiliwa, donc, le pluriel. Acu tesɛam akk lerbayeḥ dagi? Acu? Lerbayeḥ tesɛam? Lerbayeḥ lxir. Lxir. Lxirat. Nesɛa azemmur, nesɛa tazart, nesɛa, llan wid i izerrɛen nneɛma, tout. I les jeunes dagi, wacu dayen lweqt? Nesɛa un groupe musical, nxeddem akka des soirées. Nxeddem akka entre les amis. L'association tqeddec? Acu akka txeddmeḍ dagi? Aql-aɣ nleggi-d. Attan taɛemriwt, nruḥ ɣer din. Nruḥ. Amek tleggim ilaɣma-agi? Nlegga s ikebci nlegga. Nlegga s ikebci, mbeɛd ad d-ɣlin ɣer lqaɛa, mbeɛd ad nelqeḍ. Ad nelqeḍ ɣer teswalt. Ha? Wa ddekkaṛ, wa. Ttɛelliqen-as bac ad iṭmer. Anda yella? Ataya. Ḥedd yeqqar tarumit, ḥedd yeqqar buɛenqud, tarumit. Wayi, ifsasen ay qqaren, tibexsisin ay qqaren-asent tanqult. Wagi d ayeɛlawi. Wagi neqqar-as taḥeyyunt. Taḥeyyunt, xaṭi, d abiɛrus. Wagi d abiɛrus. Wagi d tabelkuṭ. Azenjer. Xaṭi, d tabelkuṭ. Xaṭi, mačči, subḥan, d tabelkuṭ, wagi, mačči d tin i d-nekk deg Lḥemd Lɛerbi. Ɣas ɣelṭen a Si Ḥla, ɣas ɣelṭen. Ana, wagi d ajenjer. Aywa. D taḥeyyunt. Wagi d aberkan, wagi d taɛemriwt, neqqel-d ɣer da. Ma qqaren-as tazeggaɣt, ma d tayet tettwarḥal tarcwalt, wagi daɣen d tabelkuṭ, wagi abgayti, s-qqaren. D taqecwalt n lexrif. Wata d taqecwalt n lexrif. Umbeɛd, yella yiwen ṣṣenf qqaren-as lɣeddani, atan ur t-nesɛi ara dagi tura, qquren akk msakit. Abzur, azegzaw, yakk llan. Neqqar-as première choix, neqqar-as taɛemrit. Tagi neqqar-as taɛewlawit, ittusma d tin i tetten lɛibad kul yass, ta yeccaǧawen-tt. Ma d tatiṭuḥt-ayi neqqar-as taxerbuct. Yani nbeddel-d isem-is, ali felfel, ṭumaṭic, ar tetti-tt lmal, tiṭuḥt-ayi. Tlata lkalitat i yellan deg-s. Amextaf, qqaren-as winna. Ikebci, nekkni neqqar-as ikebci da. Seg-ya nesɛedda taddart. Nettɛebbi-t fi lhayca, nettɛebbi-t fi merkub lḥaca ma nesmaɛ zik-nni. Wa qqaren-as aswal. Nuridu neččar-agi lexla, nettɛebbi-t fi lhawayca. Tidencin, naɛam, tiseqqan. Tidencin, naɛam. Xir Rebbi. Harun yeffeɣ-d bien si Sénégal. Iqeyyem. Ma sha Allah. Lḥal, teswiɛt lḥal. La yettabarda. Merkub ḥaca. Wa d lmaɛun s wacu ikerrzen zik. Iye. Lkafi inna. Yeqqar-as tineqqalin. Wa neqqar-as lkaf, wa. Ha? Neqqar-as lkaf. Nettɛebbi-d fell-as iqettun n yirden, temẓin, uɣyul ḥaca mi sma. Ar ɣur-s i ttɛelliqen iqettun. Voilà. Ttaṭṭafen s lxiṭ f ddwarin. Ah ouais. Deffir i tezgel neɣ zdat? Kif kif. Arwaḥ. Gma tiddu. Zga ssina. Tesma lkas-nni am akken. Ah, tsellek waqila kusi, ha? Donc, laxaṭer ukli, wid yettferrijen lweqt-agi, qrib nezg-d ifki taɣaṭ. Wala cukkeɣ ṣafi ẓer, ur cfiɣ ara ma siwaɣ-ten xaṭi di lḥayat-iw. Mi tikkelt-agi, donc, la santé, iṣeḥḥa, tezmert, kra n win yettwalin nnuba-agi, u daɣen yezhu yid-neɣ. Donc, santé, ur tesker ara de toute façon. Ala, bṣeḥtek. Lḥemdulillah. Bṣeḥtek. Ddwa. Ad nesxelṭ akka iḥuban, akka d iniɣman. Ad nesxelṭ akka d iniɣman. Ruḥ ad tesxelṭ akka d ifessasen, ha? Meqqran, neswa tazart d yiɣi. Iniɣman am wigi, wacu ad d-tafeḍ, wacu kan ad d-tafeḍ? Ḥekkun-d fell-asen zik-nni, ḥekkun-d fell-asen zik-nni, qqaren-ak iniɣman, agi meqqren, annect n lkeffa, ibaten dagi ufiɣ-ten di taddart dagi n Siwan. Tiwal. Tiwal, Tiwal, Bni Maɛuc. Voilà. Donc, sɛan le goût énergique. Donc, ayɣer akka bac ad nesɛu beaucoup d'énergie, les meilleures images, dagi nexdem un reportage à la hauteur. يعطيك الصحة. كيف كيف، santé. Teččiḍ bien, umbeɛd ad txedmeḍ la sieste, ad targuḍ siwa iẓerẓer akken iberka. Lḥemdulillah. Allez, zegreɣ ar Fransa, j'avais 11 ans, en 1959. Di 59 armi d ass-agi, il a fallu ad ruḥeɣ ɣer dagi, ar taddart n wawal, ad s-nsemmi taddart n wawal, maɛlic, bac ad ẓreɣ tidekrin-agi, smektiɣ-d l'enfance-inu, deg wasmi fi sɛiɣ 11 n sna. Nekkni neqqar-as iferrugen. Nekkni neqqar-as tideknin. Tideknin, akka, tideknin. Neqqar-as tideknin. Alors, nekkni tideknin-agi ur tent-nesɛi ara ṭṭerf deg uxxam n zik di taddart-nneɣ, nesɛa-tent berra n taddart. Cfuɣ ad xedmen akka, akken ad qqaren, ad iqqar lexrif, ad qqaren iniɣman. Mi tameddit deg wasmi kan ẓra yexṣer lḥal, qqaren nruḥ ad nesmnenni. Ad nesmnenni. Neqqar ad nruḥ ad nesmnenni, c'est-à-dire ad nruḥ ar wanda llant tinatin-agi, ad tsembiben ta ɣef ta, ta ɣef ta. Yelha winna, parce que deg-s yetteffeɣ même, yetteffeɣ la pression yerna daxel. Voilà. Bac ad qqaren akken lɛali. Neqqar, nesɛa tixxamin, neqqar-as ṭṭerḥa, ad nruḥ ad nesmnenni. Ṭṭerḥa, ad nesmnenni, ṭṭerḥa. Ad tefsren, umbeɛd deg yiḍ, akken ur tezzegt ara, ad t-rren ar daxel, dinna, neqqar-as ad nesmnenni. Ma fama. Allah ibarek. Oui, oui, je l'ai vu. Donc, wigi d leḥbab-nneɣ. Leḥbab n Berbère Télévision. Atan dagi Dda Meẓyan, Ɛmi Ḥsen, sslama-nwen, merḥba yes-wen. Donc, dagi, ad geɣ tajmilt. Dda Meẓyan i d-iɛerḍen. Nemyager i tmeɣra n Kamal, daɣen nesrebḥ-as daɣen, yani, félicitations à Kamal, aḥbib-nneɣ. I zzwaǧ-is, ya Rebbi, zzwaǧ amerbuḥ, ya Rebbi ad terbeḥ fell-as, u ɣer taddart-is daɣen. Xedmen, yani, ur ten-ḥeṭṭeɣ acki tewweḍ ɣer dinna, yani, un monde fou. Tout le monde a participé à la fête. Umbeɛd yenna-yi-d Dda Meẓyan, yenna-k ilaq ad nruḥ taddart-iw. Nniɣ-as s tferḥ d tameqqrant. Les amis de Berbère Télévision, je vous remercie, c'est un plaisir. Yani, akk s yisem-nwen, aṭas i yellan, aṭas n tlawin daɣen yessewwayen daɣen, seg zgan xeddment akk parfait, deg kullec di tmeɣriwin irkelli. Yella Allah fi ɛeggun, ttazɛafen ciṭuḥ, mais xas akken tezɛef, mais tikkelt nniḍen ad d-uɣal, melmi tessaweḍ ad d-uɣal, melmi tessaweḍ ad d-uɣal. Donc, une association comme ça, amer d lebɣi, amer d lebɣi, yani, ad ttǧuǧgent, u ad mɛanadent, u ad walin belli ma txeddmeḍ i wudem n Rebbi, ma txeddmeḍ pour une cause, même Rebbi yettɛawan. Ulac tidi yettḍaɛin akkenni baṭel, tettuɣal-d un milliard de fois, di zzher, di lxedma, di lqewwa, di ṣṣeḥḥa, et ainsi de suite. Awal ad t-nɛawed daɣen. Nessaram, dama nessaram. Asew, asew, asew. Iɣi lɛali. Ma tebɣim kra, rwaḥet ɣer daɣ Tiwal, ad teswem iɣi première classe. Ass-agi s lferḥ d ameqqran i s-d-nruḥ ar taddart Tiwal. Nekkni Nekkni di l'association yettiki Rabaḥ, yettiki Meẓyan yid-neɣ. Tɛerḍem-aɣ-d ar dagi s lferḥ d ameqqran, donc i d-nuɣ ɣer ɣur-wen dagi, am akka wen-d-yenna Ɛli, nekkni s l'association nxeddem ɣef la télévision-nneɣ bac ad tali, ad tessimɣur s yergazen, kra n wid yettaken afud, yiwen am Ɛli, yiwen am nekkni. Neṭṭalab d sya ɣer zdat, l'association-nneɣ ad timɣur. Ad ilin yergazen ad yeqqimen, ad yuɣalen yid-neɣ bac ad nɛawen akken ad timɣur Berbère Télévision. Xaṭer Berbère Télévision 5 snin ay texisti, meẓẓiyet, ad tessali cwiṭ cwiṭ, mačči d ayen lḥaǧa ad tt-nɛaned ɣer TF1, ɣer l'Antenne 2, qqaren-ak Paris ne s'est pas construit en un jour, Berbère Télévision, ḥaca zzyada. S lferḥ donc d ameqqran ad ɛawdeɣ dagi akken tellam dagi, s ṛṛeḥma yis-neɣ ar dagi, ad wen-ibarek Ṛebbi, am nɛac ncallah. Igi nettik akk d yizmawen-agi n win di l'association n Berbère Télévision. Daɣen, nekk bɣiɣ ad smektiɣ lḥaǧa, ad cekkreɣ mliḥ imezdaɣ n taddart-agi, Tiliwa, neɣ Tiwal. Tiliwa, parce que yesɛa le sens tiliwa. Alors, Tiliwa. Tiwal, Tiwal, Tiwal. Tiwal, Tiwal. Tiwal, At Wawal. At Wawal, Trukza. Laxaṭer nruḥ-d ar dagi, c'est simple, qublen-aɣ-d, yani, akken lɛali. Donc, wwin-aɣ, on a visité anda xedmen la colline oubliée. Nga tamawt la dégradation, yani, yeḍran dinna. D lḥaǧa, yani, yesseqraḥen cwiya, amer d lebɣi, lukan amkan i t-ḥerzen, du moment xedmen un film deg-s, yeqqim di l'histoire, c'est le premier film n teqbaylit, ilaq ad yeqqim dans l'histoire, xas ulamma akkagi, llan wid yettruḥun ttakuren, d-iniɣ akkagi, c'est le truc, c'est le mot. Ablaḍ-nni, iwakken ad t-zzenzen anda nniḍen, il dégrade un site historique, iwakken ad xedmen, ad ɛemren d abiṭun, yella ublaḍ, lḥemdullah, ad ruḥen ad rẓen acu, ils n'ont pas besoin ad ruḥen ar dinna bac ad dégraden le site-nni, amer d lebɣi, xas ulamma, de toute façon, ahuddu yeshel. Construire daɣen, c'est encore plus facile. Xaṭer xilla i s-iqqaren lebni yewɛer, non, d win i yesehlen, il suffit d'un peu de volonté. Donc, tugniwin akken d-twalam, taddart-in dégradée, neẓra, je suis sûr et certain belli ad ilin yergazen, surtout ilmeẓyen-agi qerḥen-ten lḥal, arrac-agi l'association, u mazal tudrin i k-id-yezzin dagi, u tura ça concerne évidemment, mi d-iɛeddi Berbère Télévision, ça concerne toute la Kabylie, ça concerne tous les Kabyles, ça concerne même wid yettwalin akka qui ne sont pas Kabyles, iqerḥ lḥal parce que un site amihin, on n'a pas le droit ad t-neǧǧ akkin. Donc, je suis sûr et certain qu'il va être restauré. Inchallah, asma quand il sera restauré, Berbère Télévision ad tuɣal ad nuɣal daɣen nxemmem un autre film dihin, ad t-visiter, ça va être un lieu d'attraction, de tourisme, ilaq ad nawi s lexbar s lecɣal-agi. Donc, areportage-nneɣ yettkemmil di taddart n Tiwal. N Tiwal. Smeḥt-iyi. Tiwal. Zi Lḥanafi, c'est l'aîné. Zi Lḥanafi, c'est l'aîné taddart. U keččini a Rabaḥ, ad d-tadar dagi, xaṭer kečč i d-yewwin teffreḍ dinna. Donc, ɛeddi dar dagi, ad d-amẓin yedder. Arwaḥ dagi bac d-yeffeɣ wudem-ik. Yettemcabi, sawalen-as, as-d dagi, parce que wagi qerreɛ-agi. Sawalen-as Robert, Robert. Ad as-iniɣ Ɛli Ḥeǧǧaǧ, tanemmirt tameqqrant imi yeqbel leɛraḍa-nneɣ, yerra-d i tiɣri-nneɣ. Yusa-d ɣer da Tiwal, s lemzeyya tameqqrant. S lferḥ d ameqqran i neẓra akk akka l'association n Tiwal. Waqila tadukli isem-is Tiɣri, yak akka? Tadukli tadelsant, isem-is Tiɣri n Tiwal. Ad k-smara yiwen bac ad d-yaḍ. Voilà, inchallah, aql-aɣ nettkemmil akka tura, Bilal ad t-id-iẓur ikul. Ad nprizanti Bilal yesɛa. Mazal, mazal la chorale, mazal ayen, yella wayen ara wen-d-nwali deg Tiwal, inchallah ad tferḥem, yeɛni wen iɛǧeb lḥal nezzeh. Voilà. Yeɛǧeb, jusqu'à présent yeɛǧeb lḥal. Mazal les surprises ar zdat, parce que waqila wwin-aɣ-d, yella yiwen ucennay ad twalim dagi. Tella une chorale, ur wen-d-qqareɣ ara kullec, iwakken ad teqqimem yid-neɣ. Ddut yid-neɣ à la suite, le reportage-agi. Axir Ɛisa. Ça va? Axir Ɛitun. Axir Ɛitun. Axir Ɛitun. Axir Ɛitun. Axir Ɛitun. Isem-is teḥdayin-agi, ssnent-tent? Tiqcicin-agi ssnent-tent? Isem-isent? D nutenti, ayen tiqcicin. Yelli. Axir Ɛitun yelli. Menhu-tt tiyi, menhu-tt? Muḥend Basa, yelli. Zik-nni dayen nesɣamay tajmaɛt. Ha? Dayi, atan din nesɣamay tajmaɛt. Ɣud bdiri. Qqaren-as tasraḥt. Tasraḥt, dayi tajmaɛt. yes-wen ar taddart n Tiwal. Tiwal d yiwet n taddart i d-yezgan di tɣiwant n At Umɛuc, i d-yusan deg unzul n Bgayet. Tiwal tezga-yas-d di lǧiha usamar, tella taddart At Xyar anda i turni lfilm La Colline oubliée, di Twertiran. Tama ugafa tella le chef-lieu de la commune n Tnayen. Deg umalu illa taddart Ugemmun akked Uctug, anda i turni 30% daɣen lfilm-nni Macahu. Deg unzul illa Ssaḥel. Ssaḥel anda i d-zeggun medden azemmur deg ccetwa. D wasif n Busellam i iferqen la wilaya n Bgayet d Sṭif. S la rentrée n taddart n Tiwal, donc à partir de là, si Tizi n Tedmamt, il y a un quatre chemins, abrid-agi yettawi. Isem-is taddart n Tiwal mbeɛd? Tizi, winna c'est le chef-lieu n Tnayen, c'est le chef-lieu. À 3 kilomètres ad naf taddart n Tiwal, un quatre chemins, abrid yettruḥ ar Ugemmun, wagi yettruḥ ar Ben Wertiran. D'accord. Wayen ar Ugemmun, wagi yettruḥ ar Ugemmun. Acu nettwali isem-is uḥriq-inu kundi? Aḥriq-inu am yal tirejwanin. Zik s azemmur, ad nṣubb akkin abrid-in yettruḥ ar Iɣil Waḍu. Taddart-inna, qqaren-as Iɣil Waḍu. Alors, amdun-agi yefser, tinna, Iɣil Waḍu, tesɛa Buḥemza derrière, la crête-inu, Buḥemza, voilà, tacewwaft Buḥemza. Ad nṣubb ar taddart n Tiwal, voilà. Tixxamin-nni yukser, yukser akkit, Iɣeldan, il dépend de Tiwal, de toute façon, toujours, taddart n Tiwal. Nesɛa abrid i yessalayen syagi vers taddart n At Xyar, anda i nexdem lfilm La Colline oubliée, à la crête ihenna. Voilà, At Xyar, Lǧabya i s-qqaren. Voilà. Ɣef wayen yeɛnan taddart n Tiwal, llan deg-s azal n 800 imezdaɣ, wigi d'après les statistiques de recensement i yellan 2000 kullec. D acu kan, ass-a, d acu nettwali, azgen ameqqran n lketṛa n lɣaci ffɣen akk di taddart-agi. Taddart n Tiwal tettwassen s winna s les cardons, s la spécialité les cardons, ɛla xaṭer zik-nni, uqbel tagrawla, uqbel ttawra, llan xilla n lɣaci, xilla yemdanen i yeffɣen ɣer l'immigration, sinna wwin-d lmita-inek i yellan d agerruj ɣer ɣur-neɣ neɣ d acu. Donc, le métier-inek ass-a, nezmer ad d-nini belli le chômage di taddart-nneɣ yenqes mliḥ mliḥ par rapport ɣer tudrin nniḍen, ɛla xaṭer azgen ameqqran de la jeunesse, deg ilemẓiyen-nneɣ, hana-dak, ils sont implantés à travers tout le territoire national, c'est-à-dire ama deg tamiwin n Lezzayer merra, ama deg ccerq, ama deg lɣerb, ama deg ṣṣeḥra, kullec. Donc, tigi, c'est une spécificité ur telli ara deg tudrin nniḍen d kullec. Ass-agi ɣas akken widak nniḍen nzen ṣṣenɛa-inek, nzen lmitier-agi. Daɣenni, d acu ara d-nini deg taddart-nneɣ, belli taddart-nneɣ ɣas akken d taddart d tameẓyant, taddart ur tesɛi ara xilla lɣaci neɣ d acu, mi deg tegrawla n 54, ass i d-tekker ttawra, azgen ameqqran akk inek ulac axxam ur sɛin ara yiwen neɣ sin n ccuhada d kullec. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli ass-agi taddart-agi tesɛa 104 n ccahid, akken tettwalim deg teswiɛt-nni llan 100 yexxamen tura, actuellement, mais lukan ad nuɣal ɣer 54, nezmer ad nini ahat 50 familiyat kan i yellan, par rapport au nombre-inek i yellan n ccuhada. Tanemmirt i BRTV d-yerzan akka ɣur-neɣ. En espérant mačči d tikkelt taneggarut d-tas ɣer da. Ad sellmeɣ ɣef tidak-nni yessen. Kri d Muḥemmed, azul i ɛziz, wala ɣazi, BRTV, d-yesra da taddart n Tiwal. Ini, ncallah mačči d tikkelt-agi taddart, asnerni-a. Ad tesbin taddart n Tiwal, nettat akk tedder tmurt n Leqbayel akk. Yettwassen s tazart neɣ s tbexsisin akked uzemmur. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nniɣ, lɛeslama-nwen. Ad cekkreɣ déjà arraw n taddart-nneɣ i d-yefkan l'occasion n wannect-agi. Cekkreɣ mliḥ mliḥ, u cekkreɣ BRTV. Nekk bɣiɣ ad xedmeɣ yiwet lḥaǧa kan, d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Taddart n Tiwal tesɛa yiwet lḥaǧa ur tfakk ara, isem-is la jeunesse. Nekk toujours ad ten-remercier mliḥ mliḥ, meẓẓi neɣ meqqer. Tis tnayen, nesɛa, yeɛni, nettmenni d BRTV, mačči ass-a kan. Mačči ass-a kan. Nettmenni ad ẓren Au moins, au moins, au moins, au moins. Aweq yezmer. Ad sellmeɣ mliḥ, sɛiɣ taqcict. Uma d leɛmer-is, ad sellmeɣ fell-as mliḥ, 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 mliḥ. Des milliards de fois. Azul fell-awen. Ad nesɛeddi sslam, à l'occasion, ad nesɛeddi sslam akk i widak i ɣ-yessnen, widak i ɣ-d-iẓran akka ɣ-ɛeqlen. Sslam akk i Izzayriyen. Tanemmirt. Ad sellmeɣ ɣef taddart-iw, ad sellmeɣ ɣef la famille-inu, ad sellmeɣ ɣef leqrib-iw akka, ṣaḥit. Ad sellmeɣ ɣef la famille-inu, ad sellmeɣ ɣef imawlan-iw. Isem-im a Tiziri? Teqqareḍ neɣ mazal? Teqqareḍ, acḥal teqqareḍ? Tariya, tpasiḍ talida. Isem-is baba-m? Isem-is? Ur ttḥekki ara, ur ttḥekki ara. Isem-is? Ini-d isem-is. Isem-is yemma-m? Tesɛiḍ aytma-m neɣ xaṭi? Tesɛiḍ aytma-m imecṭaḥ? Isem-isen? Tiziri, txedmeḍ-iyi la grève. Ẓer neɣ xaṭi, ad d-iniɣ tout de suite, moi, je suis casse un. Isem-is uytma-m-nni? Kasi Tuqalma. Ha? Kasi Tuqalma. Ya. Ini-asen bye bye, akk wid yettwalin. Ini-asen ḥemmleɣ-ken. Ḥekker, ḥekker din. Ini-asen ḥemmleɣ-ken. Ṣaḥit.